Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, da kayo magayam day taana na tuyang. Papanan nyo ka day. Wan, lanay, amok ka sa anak asiksay. Saanan anasken ngay parupam day ta kanya. Ha? Nay, awan mo timbagbagak akas taana na tuyang. Na, pati day ta pakibibiyangam. Why namok! Wag-wag dagito padok. Tawan ti paggatang ko iti barbaraw. Na, addan sa mo tultulang ni Nana Tuyang. Sa balimot kanti isungsungbat na. Aw, apaya kita naklaang si kalanay. Kasano nga men kat agong ungot kayo umatan Nana Tuyang. Diyo siguro nangag anaimbag timbagak. Ha? Apay, anya timbagam aya? Damdamagak no sa dino ti papanan nyaw. Angam agungat kayo umatan amang ibaga. Nga amoyo asaan kayo aseksay. Ha? Kat idag palawagak. Kunayo manan nga amoyo awagwag ti baduyaw. Angam awan matimbagbagak akasta. Ay na, pasensya kan balasang kaw. Diyan ngamin nangag anaimbag timbagam. Mala, panawan ka nga ruden dita. Apayaon balasang kao, nakamisuot ka mat. Ni Nana Tuyang mat ngamin, antikwanang. Nay, inan ano na ka ni Nanam Tuyang. Damdamagak laang mat, no sa dino ti papanan na. Di na nangag anaimbag ti imbagak, kat nagungat matan. Apay, anya ka no tinangag na. Wan, amok, sa anak aseksay, kung kuna nakit din, ante. Ay na, inkori naman ti ugali na akasta. Sumungsong batlatan oray di na naawat, ti maibagbagakan kwa na. Kasta ka di talaga ti ugali ni Nana Tuyang? Ay wan, balasang ko. Iso marwam kan Nukas jay ti aramidan namanin kan ka. Panunutom laangan, akas jayon ti ugali na. Ay, masyodo tak iti day dyan lanay badong. Apay ka din nila, nay. Ay basta, kunam lano na pintas. Pinapindas mo ta talaga. Anya ti kunam, babaeng da dyan lanay. Na, awan timbagbaga kakasta. Inkurim man ti ugali makunakaon. Denggamang amin na naimbag ti maibagbagaking ka. Sagbaya sumumbot ka. Anya ngamin ay atimbagam. Kunak, napintas mo ngamin nila, nay. Kunak lang, may. Ay, si kamit tuyang. Di ka kami nagdengdenggang. Ha? Uray si ka, apresyaram ti kinapintas da dyan babae. Sigurado, adda nalimod apa naggustom kan kwa na. Ay, mga dagiday. Sigurado at sa bali man ti turong ti saritaan. Itultuloy ta ti agsarita. Saan ka di nga imay ni Marito yang ditibalay? Saan mat, inteng? Apay aya? Ado nga minti mangibagbaga sa balin ni Marito yang. Apay nga rod. Una na kano aprang ka ken natarakay. Di namat amot ti sungsungbat na no daduma. Anya? Uy, iso nga do ti manggurgura ken kwa na. Gapu iti kasjay nga ugali na. Ay, una yan ti kasta. Ay, jak amaw. Akas tagayam ti ugali ni Marituyang. Hala, obserbaram into nakita kayaw. Ket bagbagaam. Naimbag abigat mo, Marituyang. Anya ti kunam maray, dakal ti mulagat kaw. Ha? Apay, panagkunam kaday kat singket ka. Ay, Mare, saan akas ti imbagak? Kunak, naimbag abigat mo. As in, good morning. Ha? Wen Mare, di ka kumamot agunget adagos Ay na, pasensya kan amaray. Jak ngamin nawatan anaimbag timbagam. Si kamot Mare, di ka kadi ngamin agunget-unget adagos. Relax ka laeng.
Wan maray, di ka madanagan. Saanan ang maulit dayta. Marikwanang, Si kamad day ta, Marituyang. Nasapa ka man? wan ngam sa anak nga umay umutang. Ang damad kwarta ka, iso asaan kayo nga sa iti kasta. Ah, Tunggal umayak dito'y tirsina yo. Umayak umutang adagos ti panunutin yo. Nalabas kayo mag, kaslada kayo lang kada kwarta na. Ay, awan mati imbagbagak nga umay ka umutang, Maray. Ti kunak, nasapa ka Makapawan ganas ti kastawi, mapana man lang gumatangan ni Jay sa bali at tirsina. Wah! Nasabat mo ka din ni Marituyang, Maribanang. Saan mo't, Mare? Apay ka, day? Naggapo ditoy. Ay, sabali mo tanti ibagbagana. Day, apay. Anya ka diti imbaganaken ka, Mare. Ay nasapa ka mo't Marituyang, kunakan kwa na. Ngam nagunga kidain. Kunanakit din Wan nasapa ak ngam sana ka umay umutang. Kunanakidain. Wan Maray. Sana ko na tunggal umayak do ti tirsina yaw, panunutan yo adagos nga umayak umutang kung kunanakidain. Ay, kasjay mo't ngamin at talaga ni Marituyang. Basta ada maibagaken kwa na, sa bali ti panagawat na. Isupayan ti adda nga agungay. Ay, naku namon, Maray. Ay, pudnugayam jay ibagbagakan yak idin ni Inteng. Nga adu ti mangguraken kwa na, gapo iti kasjay nga ugali na. Wan, Maray. Tauray nila ni, mapaneknekan na dayta nga aramid ni Marituya. Kuya, di ka man makiin-inangaw ka dagiti lalaki inton adda papanam nga okasyon. Kun uray ka dagiti padam a babae. Ay! Ay! Apay ba daw? Agsilos ka kaday? Agsilos ka dyan. Ha? Tapno amam, kababain day taugalim. Anya ngay kumati ka babain? Wala, tasabali mo tiing kay sungsungbat no daduma. Ha? Naminado na kasta tinapasamak. Iswatap no di ka agbalin anak kababain. Di ka langan makidop-dopong iti sabali at tao. Anya? Ay, apay ngay paray. Ba't makit kita ni Marituya? Aday jay balay, paray. Ay, masakit. Saan paray? Masakit la siguro tinakam na. Ha? Nasakit tinakam na. Apay. Inapam? Saan mate? Mimbagak laing at saanin arumrumwar iya balay. Ngaputa mangibabain. Mangibabayin mo no tapno na kaya kang ag-checks. Na. Kanya nga chicks paray. Saan mate Di na mo pagbalin na naman nagbasol Unit. Ngam apay ngamin anak ko nam amang ibabain ni Marituyang. Ay na, di ugali na paray. Kunam lano taraki ang makin-in na ngaw. Ngam adayo mo ti sungsungbat na. Kanya ugali na, basta sumungsungbat latta. Nga oray di na naawatan na naimbag ti imbagada kinkwana. Nanatoyang, apay adikan rumrumwar dito balayo? Anya ngay kumati bibiyang maulanay? Ha? Saan kumamat akastaan, Nanatoyang? Madanaganak lang arudan, tadikan nakitkita. Angam ita, kastakit din ti ibagam. Ha? Ti kunam kit day, naragsak ka. Tapno nawaya kayo kinibadong kaw nga kit-kita. Ha? Ay, unay kayon, Nanatoyang. Nagrugit matan ti kasta pa nagpampanunot yun. Wanyat amok ngay. Sipod pa nadagsunon tirik naken ka. No diyo kayat ti maisakit, saan latan nana? Ay, pagan anok kumamot ngay ni Tata Badong. Natangsit ka pailanay. Da kayo kit di tinatangsit, Anya, pangitak kuram. Ay, tulang kayo pa'y gayam, Nanatoyang. Imbes nga awan ti imbagbagada akasta, isukit din ti bagbagayo.
Awan ti imbagbagak apangit kayo. Ti kunak, natangsit kayo. Anya, Hanggang gaputada kayo matlang tinangibaga amis mo. Wanan pangit kayo. anya. Antikwanang, nagapa kami manan kanina natuyang. Apay manan lanay. Makapaasar tumot ngamin. Iso nga imbaga kon pangit. Ay apay nga minaya. Kasanumot ngamin. Damdamagak no apay asaan arumrumwar iti balayda. Angam, kinuna nakit din akay kayat ko pa'y siguro Tapno nawaya kami kano kan ni Tata Badong. Ay una yan. Ay unay matday ta na marituyang. Ay anya ti makagapo ana ibagam apangit. Nagsungbat kami itay, ante. Kat idi imbagak anatang set. Anya ti kunam, pangitak. Kunanamatan. Iso wan, pangit ka, nanatuyang. Kunakun Anya. Parwaram na jay akana ka maray. Apay ayang agong unget ka. Parwaram na jay akana kam kuna lang arudan. Aglaban kamay iti manu-manaw. Anya. Wan, sa anak amabutang. Ay agawid ka kidain marituyang. Sana nasayad day ta umay ka dito nga agriryaw. Parwaram kuna lang arudan. Aglaban kamay. Aglaban kayaw? Kawan, depende ano anya laban. Kinogtaran din nanugan, pinungutan, wano din nurunan. Ay namaray, nagalas mo't day tan ngayon kaibagbaga. Agawid ka kiidin kunak. Taawan gaway mo iti kaanakak no aglaban kayaw. Napigsaak pa'y lang maray. Iso anak karita. Ay namaray, iti kastakin na bakit mau, ang mga numapasubsuban na ka, wano dinanog na ka, natumba ka! Ay na, auntie. Binaybayan nyo kumalatan ang naglaaw-laaw ni nanatuyang ditoy. Tapno ibaga ti makakita, nga dabagbagtit na. Ay na, uray kaskasanaw, kaanakan. Sa anak mo't akasta. Makapasyudot nga minday dya bakit, auntie? Ay, uray siya nga rodon. Makaungot akon iti ugali na. No jaklag pampanunot, ang mga no sinaydkik ka. Kabailan nyo nga tanga aramidan ti kasta, auntie Kwanang? Kawan kabailak Siyak pa'y laang very strong. Sa bagay, strong kayo talaga, auntie. Ay, talaga. Iso adi nakarkaritan day di amari tuyang. Tano siyak ti makaungat. May salag as sipat ko kankwana. Ay ka makakitan iti milyon isa bituan. Da kayo mat, auntie. Nga mala, bayamon. Kasi mo, nukastaman bilang. Winmot auntie. No agbalbaliw ko mga minday dyan na natuyang. Ay. Saan akakastoy ti maibagbaga itiliklikodan na? Ireklamok day alanay, kapitan. Apay mare, Ay basta ireklamok. Kat nasken nga aksyon what is the parikot? Day alani nga road. Na. Iso nga ireklamo. Ay, nagulo ka sa sarita. Ireklamo ng di mo ibagano apay. Kasano, kuna nakidi apangitak. Na, apay nga katawa ka nga, kapitan. Pudnumot namin. Ay agtal na ka man. Aksyon kiden tiyol ulog ko aparikot kaw. No demo kayat nga uray sikak at mapan ko ireklamaw. Ay, agbain ka mo't Kung direklamo ka. Tanya ko matipagbaynak ba daw? Talagang awan ti babayin mo niya. Ay talagang awan babayin ka. No mo kapagrebangak tilablaban ka. Nagsao ka man ako na akon. Ay na, hingga kiti babawi ta reklamo. Gaputa maabak ka mo't laeng. Anya? Kasano, no tigapuanan ti panagreklamam kanilanay. Kahit gapulagayam iti kinatulang mo. Anya?
Iso adi ka nagreklamaw. Kapulang iti, nangag mo apangit ka. Kaputag pa'y sumid laeng. Na, buwisit ka kidi mabadaw. Di na ngamin pakibibiyangan a iti kayat kong aramidan. Malalala. Makaamukan iti biyag mo. Ngam panunuta man na imbag, timbagaking ka. Kinamirisan. Kapitan, Apay maray? ibabawi gayam di kunak nga ireklamaw. Naa. Apay ngay? Mabainak gayam kapitan, ken amangan numaaba kaklaeng. Ha? Wen kapitan, inam-amiris ko nga adu ti kamali. Ken maysa, jak ngamin dengdenggen ana imbag ti bagbagada kanyak. Iso ang maasar da siguro kanyak ka. Ay naimbag ta nakaamiris kan maray. Ala, bagaak, nagiti ko kumarem. Kastamot nila ni tap nagpipinasin siya kayaw. Ay wen kapitan, katagyaman ako nay. Ay agbaliw kan. Di ka ngamin sumungsong batlatan no di mo maawatan ti ibagbagadakan ka. Tapno awan ti rungso parkot. Wen kapitan. Ay nanatoyang. Denggam ngamin ana imbag ti bagbagadakan ka. Sakbay asumungbat ka. Tapno maliklikan ti saan apagkikinnaawatan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay.